Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu untuk kita semua. Jumpa lagi dengan saya di Bagas Waris Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi tentang kesehatan, tentang bagaimana cara mengatasi batuk pilek maupun flu pada anak yang masih berusia kurang dari 5 tahun. Ketika kita sedang mendapati si buah hati kita mengalami batuk maupun pilek ataupun flu, kita sering langsung merasa cemas ataupun khawatir dan bingung bagaimana cara mengobati tersebut. Padahal ternyata obat itu ada di sekeliling kita dan sangat mudah untuk dicari, yaitu hanya dengan menggunakan bawang merah. Namun sebelum lanjut, saya ingatkan kembali untuk terus dukung channel kami dengan cara klik subscribe di bawah video ini agar bersama kita bisa berbagi informasi yang menarik. Nah, sekarang kita mulai proses pembuatan atau peracikan obat alami ataupun obat herbal tersebut dengan menggunakan bawang merah dan minyak kayu putih. Pertama-tama kita kupas dahulu bawang merah. Jangan banyak-banyak, sekiranya cukup untuk mengolesi tubuh. Pilih bawang merah yang agak besar. Sekiranya 4 biji sudah cukup. Sekarang kita iris. Usahakan yang tipis-tipis. Setelah kita iris silang kembali agar bisa menjadi irisan yang lebih lembut. Diiris seperti kita mengiris bawang merah, seperti kita mau memasak. Namun kalau untuk memasak nggak harus begitu lembut. Nah, kalau ini harus begitu lembut. Kayaknya 3 udah cukup, ini enggak usah. Dan kita taruh ke dalam Nah, kalau sudah menjadi lembut seperti ini,
kita campur dengan minyak kayu putih. Secukupnya aja. Setelah itu kita campur. Kalau sudah tercampur dan ramuan ini sudah selesai, dan oleskan irisan bawang merah ini yang dicampur dengan minyak kayu putih ini, oleskan ke bagian lengan si anak, bagian dada maupun bagian punggung, agar tubuh akan terasa hangat dan mudah-mudahan sakit flu ataupun batuk akan lekas sembuh. Nah, beginilah cara membuat ramuan alami untuk mengobati batuk ataupun pilek pada anak yang berusia di bawah 5 tahun. Dan apabila ada yang ingin ditanyakan, isi kolom komen di bawah video, dan like apabila Anda menyukai video ini, dan jangan lupa subscribe apabila belum subscribe. Terima kasih, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.